Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára zedún Malaysiar mazé Arkainna ókkol asó, beggún ekkán live didde hotá gán yián onora beggúne bála gorí fúniba. Mor théngan ore saiba, toi duniyar mazé hondilla só tuáñra, Arkainnar obosta ki ói giyé goi? Mane, BM ottú itará añáre garit bóri dóri aní mari dóri. Dóri aní añára aijja alostar mazé aní, mor théngan ore hondilla gorí félai tuáñra dekó. Buijjó niya? Hone ainné de tore? Giya Háfez Nur Hacim edde, baade Pakistan, giya Kiyari Garam uggwá Nur Alom hoó. Ede Pakistanor ikká bóle hoñkká táke ya. Malaysiar mazé táke, alosta. Tui hár fua? Amali Abdullar fua. Hoçiyar? Tambazaror. Busidong Tambazaror? Busidong. Mola Abdullar fua? Ji. Tui háfez niki? Ji. Mola sáb niki? Ji. Oke, to háfez Nur Hacim tore goijjé deri. Ji, ji. Hoçé aní háfez sona loiye? Ede Bukki Finamor mazé ziyan madrasa. Bukki Finam naki Kulobi mazé? Ede madrasa diyan? Kulobi mazé? Ó, Kulobi mazé aniyóre. Goijjé de niki? Hé. Háfez loiye? Háfez. Hotiyar háfez goijjé? Tar tiya fadde 4000, Nur Hacime. Hé. Baade háfez goijjé de 7000. Hé. Te mariyóre inda goijjé de riya. Ji. Onke te tor Arkainare bisar de na, tor Allare bisar de na, Allare bisar de, Arkainare bisar de, Arkainare ledar ókkol honde gore sas na. Te añáre hoile kessú no óibo. Toi, ó bái, enekká manúic ibá no sine to, to añí enne manúic lok faiyum de, ede Busidong Mola Abdullar fua buli hoiyóre añí dhaki ainnom de riya. Moi zimma ainnom de, tuáñra só na bái, enekká duniyar mazé insane insane háfez uggwá moloi yó háfez ói endilla goré niki ya. Tuáñra ekká saiyó bazi ókkol dekkó né. E hondilla goré madrasar mazé alem ókkole hondilla goré só na. Te tuáñra ekká meherbani gorí bade saiyó, añárar koum hondilla. Dec loibar agottún, ede moloi baijja loi félar, buijjó né? Moloi baijja loi félar saiyó na. Buijjó né? Assalamu alaikum.